Bisa 5 kapal yacht yang ditumpangi WNA asal Australia dan Amerika diusir warga saat mendekati daratan di perairan Nagan Raya, Aceh. Pengusiran dilakukan karena warga tengah melakukan antisipasi penyebaran virus corona di wilayahnya. Dengan pengeras suara, warga bersama dengan anggota polisi dan TNI mengusir 5 kapal jenis yacht yang ditumpangi warga negara asing asal Australia dan Amerika. Penumpang dalam 5 kapal tersebut diminta tidak mendekati daratan karena warga mengantisipasi penyebaran virus corona yang kini mewabah. Warga meminta 5 kapal asing menjauh dan meninggalkan perairan Laut Nagan Raya, Aceh. Sebelumnya kapal hanya berjarak 200 hingga 300 meter dari daratan sehingga meresahkan warga setempat. Belum diketahui kemana tujuan warga negara asing dengan 5 kapal yacht ini. Sebelum memasuki kawasan perairan Laut Nagan Raya Aceh, 5 kapal yacht juga sempat diusir saat berlabuh di wilayah Kabupaten Aceh Jaya.